Bonjour à tous, c'est Thomas, j'espère que vous allez bien. On se retrouve aujourd'hui sur la chaîne Wondershare France pour une toute nouvelle vidéo. Comme vous l'avez vu dans le titre de cette vidéo, je vais vous aider à réparer iMessage sur votre Mac. Car oui, il arrive que la synchronisation entre les appareils ne fonctionne pas ou s'arrête en cours de route et c'est problématique. Avant de commencer, je vous invite à vous abonner à la chaîne YouTube pour ne rien rater des prochaines vidéos. Allez, installez-vous confortablement et on regarde tout ça. Allez, c'est parti! La première solution pour régler ces problèmes d'iMessage, eh bien ça va se passer dans l'iPhone. Donc rendez-vous dans vos réglages. Ensuite, vous allez dans les messages, puis vous activez iMessage. Et surtout, vérifiez bien que vous utilisez le bon Apple ID. C'est super important. Si c'est déjà le cas, vous pouvez désactiver, réactiver le système, puis relancer l'appareil et normalement la synchronisation devrait refonctionner. Si ce n'est pas le cas et que ça ne fonctionne toujours pas, vous avez une deuxième solution et là il va falloir se munir de votre Mac. Donc très simplement, vous allez vous rendre dans l'application iMessage et vous allez remplir vos informations, que ce soit votre Apple ID et votre mot de passe, puis vous allez lancer la procédure. Alors, un petit conseil, attendez quelques minutes quand même que la synchronisation se fasse entre l'iPhone et le Mac. Ça peut prendre un petit peu de temps, c'est pas forcément instantané, donc patientez quelques instants. Une fois que c'est fait, par précaution quand même, quittez l'application, puis relancez-la tranquillement. Et là, à partir de ce moment-là, normalement, toutes les informations devraient ressortir et ça devrait fonctionner. Bon, si c'est capricieux et que ça ne veut toujours pas, j'ai une troisième solution à vous proposer qui est super intéressante et très facile. Alors rendez-vous sur votre espace iCloud Apple, sur le site, et là vous vérifiez bien que tous vos appareils sont connectés. Que ce soit votre iPhone, votre Mac, peut-être même votre Apple Watch, vous vérifiez que tout est connecté et si c'est le cas, eh bien normalement ça devrait fonctionner. Bon, quatrième solution, on va repartir de la première astuce, c'est-à-dire qu'il faut récupérer votre iPhone et retourner dans les réglages. Revérifiez bien tout de même que vous utilisez le bon Apple ID, parce que je sais que parfois on peut en avoir plusieurs et ça peut vraiment bloquer. Donc assurez-vous que c'est le bon Apple ID qui est rentré dans votre iMessage. C'est essentiel. Et oui, parce que si ce n'est pas le cas, ça peut créer bien évidemment des dysfonctionnements et vous ne retrouverez pas vos messages de l'iPhone sur le Mac. Pensez-y, c'est très important. Bon alors, si ça ne fonctionne toujours pas, la méthode efficace qui peut marcher de temps en temps, c'est tout basique, mais il suffit de redémarrer tous vos appareils. Vous éteignez tous vos appareils et vous les redémarrez en même temps. Vous vérifiez qu'ils soient bien connectés aux différents réseaux. Et là, ça peut remarcher très simplement. Bon les amis, dernière astuce, et là, c'est la plus efficace et la plus simple de toutes. Il s'agit d'utiliser l'application DR iPhone de Wondershare. Pour ceux qui ne connaissent pas, c'est un outil complet qui résout tous les problèmes de vos appareils iOS et Android. Que ce soit pour des pannes du système, de la perte de données, jusqu'au transfert de téléphone et bien plus encore. Il est utilisé par des millions d'utilisateurs dans le monde. C'est une valeur sûre et les commentaires sont plus que bons. Bon, maintenant je vais vous montrer comment ça fonctionne et on va résoudre tous vos problèmes d'iMessage en un clin d'œil. Première chose à faire, branchez votre iPhone à votre Mac et vérifiez bien que la connexion fonctionne. Ensuite, lancez l'application d'Airphone. L'application est très simple d'utilisation. Cliquez sur le bouton gestionnaire de téléphone, puis laissez faire le transfert. Vous verrez que vous pouvez sauvegarder énormément d'éléments, que ce soit vos fichiers photos, vidéos, mais encore plein d'autres. L'application se régale et récupère toutes les informations pour vous les rendre. C'est une fonction que j'adore sur cette application et c'est vrai que ça rend quand même bien service. Voilà, cette vidéo est déjà terminée. J'espère que vous aurez récupéré tous les éléments que vous recherchiez finalement. En tout cas, avec toutes ces astuces, je pense quand même qu'il y en a au moins une qui a fonctionné. Donc si c'est le cas, n'hésitez pas à mettre un gros pouce bleu dans la barre des pouces bleus. Si vous avez des questions ou des choses que vous n'avez pas comprises peut-être, vous pouvez nous les demander donc en commentaire, donc n'hésitez pas. Et puis si vous n'êtes pas abonné à la chaîne, n'hésitez pas, abonnez-vous. Et puis n'oubliez pas d'activer la petite cloche. Sur ce les amis, on se donne rendez-vous très vite. À bientôt, allez, salut!